yata gete gotema gutukorende tiatwa igotoroje amazini bono yembura nare angake gocha sorongo rosi usasinse yito ya Kenya gumonje muriria aneitineri tukurigana na hotebiri kitarikire 22 ekero rumotienyo kabiro mwaka ujirubire na 22 na isato ekero torengete gosigo ekero toroje na matuka make atigaire tukoro motienyo kabire uyu gutwara matuke 25 na 3 yotwa iriri bagabana gukware na simambi yaboni gochaka monendwe obenaindwe goikatwa korire umuroberi ogwensakia lituko lya Jumatano ukirega kyo umuroberi yo no krosa lituko lyao na gotegena na lya kwa kandiri tukuligoro na lya roberi okoreka lituko lya lero no ena angikande ekyagara no tokorosa lituko lyao umwaji mwana riri bali bana gukwariania asenjira ya bene obenaindwe ikomwe duno tambiri dariane Brighton Makoli Bia kabisa mtu Brighton wakiro bia God is good bia kabisa omwancho muligereria tumira nende asembe obono mambia asomorobeli bwensa kyamuno mtate kire goteba aigana otogokorosera lituko lyao twakobo seme na ndetwa kumanya ali ogwenete kumanya agendete gokoreka asense ya Kenya bono nyasao twancheire twabokire ntoli no kwegena naye nyasao wancheire kwabokire nonye kwabokire matagataga toigweti buno igweta asomobere kolende tuwakara nyasaye ngambia mono aseke wa kyobogimekero uri moyo igo nigo leta chiri to bese uko moyo nyasaye na tuanjete asemambia yabona igo bono tuyareganie egere tuchiko so sense meri ya maana asitogo chitwa manya omwanchu murigeria nkaya tubwatitikorwa na inde nakitokororeka nonye ne chibicha na mariogi na kyakogokera gochase ogotoka igo bono asemambia ngia tubwatie wetera senjera ya mitandao no tulegalia Ndizi TV News Digital abego no tule Ndizi TV News eyunansema ya YouTube na SMS number nere gorogabu ase TV yao igo bana tumanyie mashabiki yetu mwensi asimogo tubwate kurwa team diaspora team following team apana kosa timu chini ya maji twabariganire kegima asomorobeli weli tuko lya lero nabora chikobeta bauti yake asomwanita wikira se studio abona otogochakira enkwana mase megobana tukumya kerora rama onchulio ekyagera igototete kobeka Ensakia ebo morobeli nambemo ime na isiko yorogongo rwa Gusii na ndogendere gutigara boigo igobana Sophie Kemi Motangi tutumire ujumbe yo yabo Keri Esther tutumire ujumbe kiongozi Safanayo Serio tutumire ujumbe yao Kennedy Mirieri Gisembo kwakilisha team diaspora ya Labani Onami tutumere ujumbe gotumanyanga no olime ase umorobele Felistas Nyanchama good morning baba chinsemo ni chumo socho ngakierik baraza nera tubatete kigima koroiga sumo chibosongo naende pole sana ekiagera tuigweti buya tiga tusabe nyasaye akobwere onyare ko babuya nainde omongi na Salome korochinsemo cha Arizona Junitai Jacksons mwaka makoli osinde andonsi asole twakwareganiria sumorobelio ase emambia yabono igo manyu muri ndokorangire tutumere uchumba ase mambi yabono otutenka yoto bwatitikorwa anga yorunga kyo kwabokire ngakiorobere diritukoria ase diritukoria lero na ryo jokora Ekatoteo sasa sema mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boga sensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News yakini korende ekerengel kya okera kina bogotuma gwetera se nambera se skin ya ototena kwa bokire ni gorobere tiga gosenga yogoja gosegwa ikirororo ikerwenda tutuboti semambi yabona manga ndo koreka na ime na isko ya Gusii ekerotoroje na bono eroya ya omo sike oyo kaberumo wasiri bo bolendi waime Fred Matiangi Danson Yomali nigobona tebune kyombegeria DCI buna goikai korro neranyara kuri koroboti anengerekeria manyete igoro ya mangana ali anyateka gokorekana asomoji woyo kabeire omo wasiri ebo ndi boime Dr. Fred Matiangi kona kagero jo ikase chobisi ya DCI ali agricultures neranyare gakuri koroboti irwaye igoro ninke manyete kona mangana tokorekana ime na isko ya Gusii mwanjwa umurire siasa nerororo ekarotoroje na obomo bwa egema gyachubine kero kingi bwato gosukwa nake bagoteana mbarero belbiya gose mbararoranga ki ere asobokoreri bwabuyeyo ndoroje bono na ina bagabana bobomo bwasi miuro moja niko bari katika njia panda bono bagoteana tosoe asomo tosoe tosiro muraibwenze gostostora kirake bono nabiko machikorogana yabeira kongwake no nyina sobokoreri asije county krabagabana abo bwato gosukwana gai bagosuka gochibosio bono ndoroje na babunge ni bona baroberetina mbajikogenda ase bunge ero chikuririra kyumura ibwenso mokoro Uhuru Kenyatta tumegete kibese kerare gosoga kurwa bizingo te abari na
angejibeza 55 billion njanyarite chigo soka ndiria matuko yo mwelio ekero morai wenso mokoro ari kurwa wizi gomba enderete ko chiko kwanira ayo ritugori goro boigo ntwaro jena liberal itindi igoli negativu as senate ekero bono aba senate banda ne bari kurwa so mabwasi miuro moja bari komoji omo sibika bwebunge yo somono bwebunge ibina ninki atarareli amonchoreli ya oboteneneli bwebunge yo nenekero obomori bwasi miuro moja abwa mojora mo senate bwe county ya Naroko orekina koirali bagerimo ase bunge yo korene monjama ere tomo speaker osenjabe teke minanege tindi ekero aba senate baruderne de chinsa de jintindi abu litko ligora inara gendrete county Nyamira amangana free screening cancer screening na gendrete ayua korawa numo gumende numo fast ready we county ya Nyamira emiri nyaribo ekero aba gumende aba fast ready bale korwa 60 county richa Trans Nzoia Kisumu amo na Busia na Migori bale ngase county Nyamira asokorana ki bagosiro moroberio ofuri amangana yo korengwa uburwire bwa kanza yuna aragenda tokorakana imenesku ya usiu manju moriria kunena mangiraro university jigenda takorira na odena ya ndota keto mendelwe fi aidu junya kwanda semambia abone karoto kwanda sense meri yichisemi cheto uya kigima wakwanire ngana igoro ya cervical cancer eyugendrete koegwa obokoreri bwabosa gochia sabasubati nabana banyaruka ase county ya Nyamira echinechinga kicho gwesokia egere abasubati banyaruka bakorengwa na kororwanga ine mbabwato muchando yo osavaka cancer gose cancer yo roiboro ekero gwatokire no nyarako bagogowegwa mariogo on time egero tanga makonwa mange arache guche bosio ntwaro chono no mwaziri bo bacheno le abwale kararenga sensemo ya motonto na tebetenga abasubati esoki abana guchakira miaka 15 banyore no nyene chanjo yo gutanga amangana gose the risk yo konyoro boroirobo igatebete bimanyererio mbio igabana tuise kuombinga inchembu yande cancer iyo roibole kerocha kumanyekana bimanyereri bigocha igo yachira tambe igo ekero moroberi buno yogocha abasubati yasokia sobonge egere monyore obokoreri obuiga bwabosa ase afya ino yo mtobrito nateba botambe buna health is wealth igobana kerore biya somo berogo nigo ukonyara gokore mirimo asuburaisi eyo nenganengia and ne commenting ya twale gukugania onyare ko ba gukonyemanya bono genda galia semitanda umancho moligerelia watotebyenga nga yoto bwatete korwa nkayiga igore na kiroche Ndizi TV komesaga bu asero yao ende na kiroche to komesa gwetera sesimi yao yakoboko asibali mwanyare ko mogosoka mokogenda ase ebibago igobana to bwati asenjere bikirano message ya karo yachire ikato yeligerelie na ende to appreciate aso gutoma guchageiga ase studio igo manje muri genda gutoma SMS yao guso chumbe yao wetera ji platform yitwa otebiria semambi yaboniga endoto tebinaki oyenda utobwatia asemambi yaboniga nindo Ensakia ebundi ya mandasi Ronald Nyaika na benino ye komo mbaka ngoli abuna bade na no balime no alime yomoroberio ine ebundi ya mandasi Ronald Nyaika Haudana no alime yomoroberio komo mbaka omweli asemambi ya aboniga gendera utomaji uchumbe jeno asemambi aboni motenga imotobate ntotena lero ndo change yomoroberi yake anene kromogene ite kase studio mapema mono elinde na alaji ko robo kori bonda ase chinzemo jinde wono tobate principal job orina ngwikara ase studio asemambi aboni atukwanda mangana yegisem tomago chikogenda sense mediende ya tuchikogenda nsemo ya magazeti kantukwera wana waiga atukwanda gisemi jitu kimorobiro CPC ogendrete junior secondary school ogendrete boyonga ke competition usie grasi school atodena kiaro chobo kolali bogendrete ase amangana yegisem ngochare togendre Charles Rango gato ade akondani show ekrobale na Iron Lady kwamboka Lavar Misuko chakini kwamboka adena wakondani yomorobero Bonvas Agostino kuroma genche mpaka ikenyero kianyagenge no alime no murugio ya Jennifer murugi simina tuti bwakire koronya makoro do Kelly Estelle mama Karigan Joshua omwega password Every yandika mosio masakalia makoni moginda agwadena basoi meyumorolio adari komweba mos kamori ne Edwin Majabe erikibasweti momigi korwa gitwebe komo ya bi ebinto bya kongire pa
gatari bintu biro bimpiko ngataba ogimampoli raisi tomo somi bwakire byekoro bomba junyaiwa Nyamira tudadi masomi mura mama Agnes Mokeira baboke basoime yumurbe Recho Nyakundi korwa Venezuelan yagiki niko ndani tundi kama kawa chitange nchi bagora oyori korulinse media michoki niko log ya kabeke kaburi abu nikiwa county ya Nyamira. Edwin Machabe atana Edwin Machabe kutoka Jebungombe Mutremezi Kim Nyamira niko ndani ya show karate na friend nyari kama sio macho Joshua Onsongo Nsaligo begere ni nyaboke otuko tukigaturu sabule zimena tuti engo yali ya ngombe Julius Onsongo na Vincent Nsaligo wasoa ime yumurubili nchini ya kare korwense ya Nyantrago ibeno awdana tuned in kama kawa kama kawaida no wale ime yumurubili we Ensakia. Ndizi ni mimi Litmus Paper kutoka Begro Mark Me Present. Biamono Litmus Paper kurwa sensema ya Begro hata na osoiri ime yumurubili Litmus Paper nonye maita sensemeri biology manose biology ya ne Litmus Paper ndima ngeka test diwana mambia ose ya jenjiri kara lakini ya ne Litmus Paper kurwa sensema ya Begro hata na tomatina totebena osoiri ime yumurubili mbiamono sana Litmus Paper kurwa se ensema ya Peglo ejirani ya itumpia mana sokovoka na kuendera kubwatia umurubili embusurengia korobonchali bomwanja goteba niko ndani na Honorable Doris Donya Toto Abule biamono sana baba utwarali tukuligia Edwin Machabe agoteba count me in Thomas Abokoli kirichi message nyingi gaiga agoteba mna good morning team Ensakia. Let me wish to my family members Jacqueline Machoka Ole Kisii School Gladwell Nyamecheo primary Kenyanya Kenyanya Flavia Kerubo, please let the discussion be. Sarah Nabrighton, please, did you saw yesterday a healthy worker in Kisii County with drugs inside his bag? How shame is it gaki? And what I want to discuss a issue you nyole tuka wata marioga se bag yae oyo mtoto masaboke. I think this was the topic of discussion ditkuligoro tuanya tuka watoko yokwanira ase oboime ba nchumba ligeri bagatoma chi ujumbe kugikeria mono igoro y'abakora ribobo chenu bakunyarwa bakuiba mariogo korwa sinyagitari gatambukero ntugenete ngankeirwe ase omo kori emirimo oria asante nonye nabo ase kerengereri kiao Fenikerubo agoteba watching from Doha Qatar embusurengi yabo igo asante narigererie yao Keystone chari agoteba bwakire bya nagendete kubwate kora chinse mocha mwa muriango na ende nagendete tuligererie gwetera chinchira chia online biamono sana gendera gutuma chujumbe cheno ekiagere kiregocha nigotoko yerigereria na ende to appreciate to gwakiranga biamono butambe asoko beme yomorobeli bwensa kyomorobeli motingu ogochakira litukole Jumatatu wika litukole Juma bya kabisa Ndizi TV korwa Nyamakoro to insimioni atote ya na rock dimeri Nyamakoro te Simeon neri ya gesima ward dimari dira kina bago antebya lakini watana yakote kuronse ya Nyamakoro to bantu bada Nyamasuz iyo insimioni atote ata locked kama kawa kama kawaida Ndizi TV obwansomo Gusii bwakire buya Nyasaye tatanere omubuyikera engaki togendere komotogia rero neritiko lieribu aba Kristo ba Catholic balia more neribaga moike kanisa kama kawaida oyo na rogo Chris korwa St Thomas Laganga Catholic Church rero out there it is Ash Wednesday litiko lieribu no nemisa ayo nada debeti mokoti atena lende chose nada tena lero litiko lieribu Ash Wednesday igo ase moberete abanjo be kanisa yekerisia ya Katoliki no embali bataketiko ba join na bako bosoana barabu erinde ba motogi tomotogi manene twenzi kero to waswasi kanisa immediate korare gose ekerisia mete kire dinero lakini nene kanisa Katoliki majito de ekerisia ndoji igobono arogo Chris korinse machat arogo Chris korwa St Thomas Laganga Catholic Church neraute analende tonyori tukoria na lero ne litukolirio asante sana ba Kristo ba minto korwa sedini ya Catholic tobaga area maya aseli tukoria lero elireli tukoleno Kristo yunge Chris Chris orina
abonsi nkoro chinsemo cha Nairobi asensemo ya Westlands abagote banga wako ndani ya mpango mpaka omoelio chinga kevalini bikorone era kulikago tebanga bana ba mintono ndeime our number 1 TV station biamona sana no agendete kubote koro chinsemo cha suswa asensemo ya Narok biamona sana Edna Omambia nera kondikira wetera sensemo ya WhatsApp agonte my sister and my brother I'm seeing you live and clear ajibi chambi yachira maliogi tunawapata loud and clear toganyerete mirobuli eno yelituko lya lero bia mono sana bali mogenderete gutuma Wilkista kemunto kurochinse cha Nairobi no bali no mwancho ye Cyrus Baraza agoteba kondani sana agoteba kwane mama mtokoro chinsemo cha Tinga mongina Josephine Magara no mogaka Joash Magara bonse ngoro chinsemo cha Tinga county ya Nyamira. Asante sana bantu bonsi ba Kemera bantu ba Tinga bantu ba Ikonge ekarondo chumongwana kuro chinsemo cha Ikonge akoro kwa Jared Ondubi agoto watu kuro chinsemo cha diaspora kulinda gotebanga tumama iga ochia saba menyi bensemo ya Ikonge mono angone Kilisia gia Catholic abono abairibaye bagutuka sante asogenda gututumira ujumbe gocheka studio kwene kyabuna nolime asumurubelyo na endo maete twakangambia mona sengenjo tali raisi montabuke ibaga gweneta ko limirubeli yaye kulindara tubwate mono na endo gwetera senjera ya online tunawavulia kofia endo botambe tunawa appreciate tokubaganira nyasaye abaikirania magania alionsi muganetie ase amagimaino nyorana ne kitalikie merongo ebere na ibere igo mutinyo kabere ndo chimwisire gwakanse botambe to gotebinga onye ko bate chi resolution chumaka 2023 mwanchi muligeria na bakugendera kuna guchikira ni ngora oroche mutinyo kabere ngwako kalense taso mutinyo gatato ige minute ngumwakoyo kuna guskole matuko kuna guskale nae kana gusukana matuko even ana inch kokuna goteme step by step onkonya orolenga onsi ngoikira nara senchira ya bene bia kapsoma Jumari Thomas ntwa kwande degoro yengane yo yumo nyagitari yuto yotega kwiba mariogo yani gekagiri kyero mete ntuntori tena usina ibete go staibete kyagara nigo era legendary niga ibete kyarabone yo nebyombo biribia investigation byo korobo tuki ende bimanyana ne kene na ibete go siniga bekerere tu kyamete na montara bekerure bag yaye onyore na tariyero ri kirona la jetani kala korengala nyora bantu bakaba kwana batena yaya ntura momoji na bokonyana yaya bantu mbale bamoseteti bakabeka marioga epagi yaye ende komosariririe tegona kieko gerana investigation igekoru erinde tumanyena ninkikirire gukora igekoru iko ndike kurige tindi nigo kyarurwe ojaza bakori emiremane na ase sector ya health gosoba jenwa se county ya Kisii buna goikabarende ebintu biri bakwego bakorere miremo erinde ebirengo byocheno bikina se county ya Kisii nane ndigo janingena ali tukurigoro musacho yomo na bige tubyara korwa sense meri ya Nyangongo ngagete kure sema ya Nyangongo buna niga kagire kakoba kako bakurura abana baye batatu krabate tena muryo ena asirange chiwikibire cyetire nabono nande niga kare gotumeka abana baye bo babanyaruka iyire tena nabwate tuko tukimboga ndende ndoroje nabantu bakubikiri ngane iyo bono tuko tukibokoruge kutukarane na mosajo na bakalinya ngaugo iri tambokero kiri chiko kyara bono ga ikira sensemo y'abanyanyimbo yone tugotigira narende mbateki action iri takire go chekiwa atima dingi kyabeire ogokururu kwa abana banyaruka mwaka bonjokera abana baye bono tindamanya ningikere kyarage korweke ndurakarura musubati ka bonjokera mu muroye ndwanye korraro ndwanye korora nduma dosembikaro lakini bono musaja nero karubonjokera abana baye banyaruka na inde bono ndia kora kurira orojonye umungino yengina abana baye mbwango iga asira chiwiki bire chuka cherire era ndia kora kurira atuara chinguru atuara ebirengererio byokugana inda abana baye oyo turi komorokanga no musacho moronge oyo nenyanga gusesese yorosana nere gukora ibintu bunebyo mwanya bantu lebya torakora korero murugiyogo abana bawo tari abana otigeire bekijirani aho mwancho muligereria ekyo negente kebesana igeminatinga mangana agenda based violence bado nagenda tesegiri bado teraera na ntubwate getiro korengana namba kwani na bakwande batana musajo ntamanye kana dina konye ngoraraya no nyene kero
abana ba akara muryo konyora tarasira ngendo kirite muryo agasira bona njenga makwebode nena karba maidena ngokorare muryo siri ngibari kumutikira abana ira libon gonya kwebode bakabona talitanga na bate ya beresa kibono kira sense ya nyimbo akirinde una timu Ensakia tokogikiri ebikorwe bibina yaya mangana iterbiya asegesa kukyomo Gusii ikiagera ejine chimuma chimbe twaro jena litukuligoro semsemeli yekyombe gya sikom ngyarenga semsemeli ya system konche Kisii karabali kuigora anti-FGM and gender based violence umete kurura abana ko iyo gender based violence hono nduma edina obino nyambanera gatina tena uikatura amanyomo singi bobo kabaro yonga yo jakere toko manyanga yobo sense yobo kabaro bwa jakere yo ndo twalirio lakini atabato nya okwana iga ndura manyanga tenga ya jakere yo tero irigo jakera abera abena ndogo konya igasagia mambia nyamako yago tena nyamakoroto nirira se wodiri ya Gesima nyamashus oyo zimena tuti eibono ne wodiri ya Gesima bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira mano nkwanira abantu bonsi ibanya makoroto abu kabisa nyamakoroto metenene abu ntobwata abu kanisa nyamakoroto SDA ntobwata Catholic ntobwata abu nyamakoroto nyagitali SDA gabu etundu banera abo nabo nkwanira abantu bonsi benseme yo atuti echa yo mu Gusii TV makolina Sara no ndeme botambe oimose fini from Kioge azena good hash Wednesday amasabiki 11 akubana litukoligia anekarodi lituko lielibu ase semeri ya Catholic ntotakena emi sana gotoigwete o Joseph na Joseph na boto tawina inkemineti litukeri liye karodo na nelibu inkemineti ochia se abakristo anene bali bedini yege Catholic na boto rigera SMS ngoto dina yaya no yenaye Vincent no ye na Vincent no yonde na ro yokwa na kururagangalia Chris na moto dina libu elingi kemineti beto modera dana libu Wednesday ningi amote na yae neri tukwete kyando metena na matukongo twara bara matuko ya yeli kendo nene tukoli elibu na moto tena inge gerengete anne bari tutamaidi aso kwege na kumo Catholic na into tumanye roro nko yutole binte batin tomaiti symbolism nkiego simplify usenkie koro kia ekero reli tukolia hash Wednesday na mogo tumanya egere na into motumanye koro sense mende itukuri gore me county ya Nairobi ntwaro li kundi getelia abasae barubaru iga bali gokorobekane me county ya Nairobi goikasa magacho ye bunge enene bakorera igoro yogokina kwebintu byengencho korwa maguta ye diesel ne petroli korwa chitaxi korwa bosie korukere gento andaka na rocha bangwana bali mbabe gete chishati bali koragwa ane comedian Eric Omondi mbabe gete satinonye igo babwate menyorora sebikuba byabo korokinga nigotora se chinyororo chamangana makongu kolene naro chingamba chite abanyanyimbo mbachita ali bakababeka byara naro chanto bande bako machibago te baseki ekiagera mbabwato busibole bukurubikana kagichokurubikana kuru kwa mulembe akini ngana yabo enene yanyarite ko bageko uruka waziwazi nga ubugima bwa kongire bono kiro monto na bago chagoreki na bago sokegere anyara ko bagakurubikana Eric Omondi nero begetu byara nero ngi kiongozi kyabo lakini baratena maisha imepanda ebintu bya kirire ujumbe mbayigetie asenze muyebunge tutamaine bunge yemba chikoria gimete ebogima mbokongeta sense kakino nguri ebogima mbokongete asibantu bande mbokongeti ekegera amubungere ngobekirwa ali gali amaguta kokorari kinani kwanda ali bunge tangana barbaterena mwete ntubo supermarket ya Tachiri no mutaka sense yaga tangani tunyabwate tangana libono ebintu bero barabwe barojena ebintu ndaisi bono ne lina somonene ndoreikwo lakini ndi kumajira korana ndoreikwo asense kinira se monene aro ndoreikwo ende kende ngeyonda menta abo kare producer container ndi benterio yake lakini mondo raro ko boliga inki bali kubwatera Eric Omondi nero ngi kiongozi mwe ndobwate King Leader lakini ekintu yuge discuss gonjibosio ngato mogeni witu kirase studio asimambia bona ndo tomweli baga mapema elinenere achikore mirobiriende goma jumulire ne toje ko swase jise mapema
mapema mbuya mapema the best to ko ara tomojo sose mo ya magazeti ya neka to kumurikira na boto taina ayoro je CBC kiega nderete emero biringa kiega ndata ko bekwa abantu bakiranire ngakina ayoro jabo kondo jino na baro kiwa mbaraso skuru bonzi kono ja skuru ri anyamira abaro kiwa baso etaigoro hari ko jabata bwadiro ne bikoro to ngaro mwarimu monene bwe skuru ye chocho ngonde kakarotena bono ya betere irende na tobanjera ne basoe no mubunge West Mugirango stimu kana arojena na suppose te babiri batatu ende basoa sama so by the way yaberira abarimu abanene umuzigo munene chinga ki chiskuru chigenderete kuigurwa iga abarimu abange ba accept ri abana bari batarire bakeskuru metu mwarimu nere binadamu akoro umwana wetire bya utarira tabwatikende yababerira umuzigo asoko arigani abana bari kyagera tago seri umwana uria mwarimu uyu na understand tigoro ya masomo na manyete nkyumwana na kyumwana ya fileti igo kongole asa barimu bari abanene abange bari civil abana kurwa chin family kitali kwenyara bamwire go take that responsibility igo na barimu ba take no mwana mkago jango totebiare ngakiba genderete erinde atotebi mono mange ngakiba genderete ngakiba ko yaitira ekera nere no kiongozi ali kya barimu ase county ya Nyamira bantu ngali ba genderete kwitira ali barimu banyoli kurwali toko mwali bagachere ndende tiga to mwali bagaiche kuendera mangana nda simambia bono genda tumachi chumbe jino koja studio asimambia bono twenda sense mende studio toirane no magani ende tuske gochibosi ngotebuna iri yari ngese mo yanyangongo kolindi ngo yari ngomusanjo yo nigo yari ngorwa sense meri ya jogo St Mark igombiye mono ase ogototeina tali ensemeyo ya nyangongo nigo yari ngensemo ya jogo igo toiranda sense meri studio tokwirana torigereria mangana yichisemi asimambi ya aboni to baise gosuka linche ngosuka ke na nje tuli gosuka tambi ngo ikaransa igansemo turabali bagabara to tebya maya kurwasa mangana yechiseme enero Ndizi TV obwansu obwo Gusii Ndizi TV obwansu Gusii maya techiba senguru kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo ambagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obwojo botakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoliyoka wako ndabakadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chindunda chinyenge chance yao yo bubwi